Hei, Olle on siin ja mul on üks kliendil on probleem, lahendame selle ära. Tegu on 2007 aasta E91 318 diisliga. Klient tuli sisse murega, et paisupaak on katki, nii et vahetame selle ära. Ullaan. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Ma küll ütlen klient, aga see ei ole klient. Kui sa oled seda kanalit pikka aega juba jälginud, siis sa tead, et ma remontin enda autosid ja kui ma ütlen, et ma remontin enda autosid, siis ma proovin neid remontida ja enamus ajast ei tule sellest midagi välja ja siis vahepeal käivad sõbrad abis ja lõppkokkuvõttes, kes on pikemalt jälginud, saavad garanteerida, et mina ei sobi auto remontijaks, mina ei tohiks remontida, aga millegipärast ma ikka teen, aga siin on minu isa Bemm. Isa tuli külla, jõudis, sõitis maja ette ja auto karjus, et madal jahutusvedeliku tase. Tulin siis välja, vaatasin, paak täiesti tühi, paak on ümbert märg, kohe näitan. Siit joonest oli kõik ümber märg ja põhjuseks on meil see asi, pisikene sisse ära murdunud õhutusnippel, mis lihtsalt pritsib kõike välja. Nii et nagu sa näed, minu 61 on siit kadunud, ainult 34 on. Ma andsin oma 61 isale ja nüüd teen tema auto korda. Selle jaoks, kuigi neid kruve vist müüakse eraldi, siis tal oli kiire ja ma siin üritasin surkida, mina seda lihtsalt viisi välja kätte ei saanud, nii et läheb sisse uus paisupaak. Ja kui me juba teeme asju, siis just kui oleks võõras auto, just kui ma töötaks auto töökojas, olen lahe värk, teeme siis selle videoga natuke teistmoodi. Ops, pandid endale pähe. POV nagu oleks päris firma. Mõtlen, et on 10. Nii. Ega ma muidugi ei tea, mis ma siin teen. Kui nüüd päris aus olla. Minu assumption oli see, et ma võtan selle asja küljest ära ja see tuleb lihtsalt siit välja, aga see ei tule väga lihtsalt siit välja. Ette mulle uut paisupaaki. No see peaks ju sealt küljest ära tulema. Lihtsalt. Paneme need tagasi kinni. Need tuleb vaikselt, ups. Niimoodi, siis on all samamoodi. Ja see teeb meile keisri, aga me ei saa sinna midagi parata. Jep, on mis on.
paneme sinu kuidagi siia üles. Nii, nüüd saame lahti teha need. Ülemine. Alumine. Nii, sina oled mingisuguses pesas seal. Ja siis võtame ära selle pistiku siit. Nii, ja vana paisukas on väljas. Palju siia. Võtame minu händi-tändi Mototroni paberhoidja küljest natuke paberit ja värki ja teeme käed puhtaks. Nii et kui sa tahad omale, tegelikult need on vedrukompressorid, mille ostsin siis E34 jaoks, aga seal ei olnudki vaja, aga tore on, et on olemas. Kui sa tahad midagi sealt või tahad omale näiteks Power Brake Cleanerit, mida me nüüd kasutama hakkame, siis võid julgelt minna shoppama mototron.ee poodi. Sealt saad igasuguseid, ma loodan, et on mind näha siit peegeldusest, sealt saad igasuguseid toredaid tööriistu, garaažiseadmeid ja muud põnevat, ka määrdeid saad osta. Mine käi seal, vaata, mis seal pakutakse, pane asjad, mis sul vaja on, pane ostukorvi või mida sa tahad. Ja kui sa ostukorvi jõuad ja su ostukorv ületab 55 €, panen kuskile siia näiteks. Kasuta sooduskoodi Uljan5 ja saad 5 € alla. Good deal! Võtame siit meie uue SN SKV jahutuspaagi, mis demonstreerib meile ala ilusti, milles see probleem oli. Probleem oli selles kruvis siin. See kruvi peaks olema nii pikk ja isal murdus see siit kohast ära. Kõik keermed on selle paagi sees kinni. Siin on meil ilusti ujuk, uus kruvi. Eks see paisupaak ole juba vana ka, auto aastast 2007, arvatavasti originaalne. Nii et läheb uus sisse ja muretud kilomeetrid jälle. Klõps. Sina lähed ilusti sinna oma puksi. Väga kena. Alumine. Ülemine. Nüüd see suur toru. Laps ilusti omal kohale. Nüüd tahaks natukene kinni poole saada. Või täitsa kinni saada. Nii, loodame, et ta on ilusti oma kohal. Võtame siit selle lõpsu. Proovime ta ilusti soonde saada. Tea, kas oled soones, proovime seda. Ei tule ära. Ei tule. Paneme siis selle ülemise kah siia. Neid klippe ei pidanudki ära võtma täitsa vist. Nendel on siin oma koht. On siin ja siin, et ära võtta ja siis toome siia üles seda välja. Ja sellel on siin omad kohad. Nii, vaatame, kallame jahutus sisse, vaatame, kas peab. Ma ei tea, mis teha, sest on, aga
siia autosse praegu nüüd käib roheline. Tundub, et peab. Nüüd hea meelega, kuna ma ei ole väga kindel, siis hea meelega ma kuivataks siit kõik ära ja siis paneks käima, alustaks õhutusprotsessiga. We got that puldist võti. Laseme õhku välja. $308,000 kellal, ketid tehtud. Teeme menüü, info sources, service, check control, no faults. We got that Huhtamaki. Nii, tõmbasin igaks jooks hidden menust ka jahutusvedeliku temperatuuri. Lihtsalt, et me teaks, et kõik oleks timmis. Siit juba sooja tuleb ventikatest. Aga me oleme veel 53 kraadi. Kulutame kütsi ja siis hoiame silma peal sellel poisil siin. No nii, salongi tuleb juba korralikku kuumust. Jälgime jahutusvedeliku tempi. Lähme teeme paar kiiremat. Vaatame, kuidas on ka. Käed tegin juba, puhtad käed tegin mustaks. Paneme siis puhtad kindad kätte. Särtsakas. Ainult ehitaks. Upa. Coolant temperature 69 kraadi. Olen väike poisike. Kuus käik on manu.
teeme natuke ummikusimulatsiooni ka. Ja jälgime tempe. Mul on mingi punane laik siin või? No nii, tiirul käidud, temperatuur hidden menust vaadates. No ikka pidin väga pähe andma, et ta läheks sinna 100 kraadi lähedale ja niipea kui üle 100 läks, hakkas huugama, jahutas ilusti kohe maha. Tip-top. Ja ma nüüd ei tea, kui hästi siit näha on, aga siin on kõik kuiv, lekkeid ei ole, süsteem on õhutatud, puhub tuppa, tuli kuuma ilusti, kõik on vinks-vonks. Nüüd on lihtsalt see, et järgmised paar päeva jälgida jahutusvedeliku taset. Tim. Nii et võib avada remonditöökoja küll. ei, millegipärast teist päeva või teist korda järjest juba remondin võõraid autosid. Siin Rasmus tuli üks nädalavahetus sõbra autoga, tal endal auto oli remondis, tehti sildu ja asju ja värke. Siis oli nagu, et kuule, võiks pidurid ära õhutada igaks juhuks, et ma tulen teen. Ja siis tegime ja nüüd teen seda. Aga see oli niisugune olude sunnil rohkem kui mitte midagi muud. Very good, very nice. Nii et kui sul meeldis see väike video, võid panna like'i. Kui sa tahad näha, kuidas ma enda autosid remondin, sest et mulle ei meeldi võõraid, see on liiga suur vastutus mulle, siis võid subscribe'ida siia kanalile, juhul kui sa seda teinud ei ole. Seal kommentaarides, kui sa jõudsid siia video lõppu, võid teada anda, kui hästi sulle see POV meeldib nii-öelda. Mul mingi suur punane like raudselt siin ees. Vot.